Ke haber, amigos, vengash en buen ora a Ladino 21, el kazaliko elektroniko del ladino en el siglo 21. Oy mos topamos kon muestro amigo Pavel Demboski de Wrocław, Polonia. Pavel, ke haber? Esto bien, me plaze muncho estar aki kontigo. Mersi muncho por invitarme. Pavel, la primera vez ke sintimos de ti fue en Ladinokomunita, en un mail ke mandates el 31 de desembre, si no esto errado, ande soltates una bomba de petroleo en la komunita kon tu mensaje demandando ayudo por parte de la komunita para el traslado de una pajina ke fizites para la komunita LGTB, korekto? I la konversasion se troko un pokitiko, no en el traslado de los vierbos, ama en esta kestion del lenguaje inkluzivo, no? De la infleksion del djenero en los vierbos i de ke kale uzar la A o la O, si estamos avlando del maskulino o el femenino en los vierbos. La djente ke mos esta sigiendo traverso Chehrekitab, ya en Facebook, ya se ambezaron ke mozotros estamos en favor del lenguaje inkluzivo i es por esto ke uzamos el guzaniko, el kukats, para eskrivir el djenero neutro en ladino. Ama me plazeria muncho de sintir un pokitiko de la istoria, ke mos kuentes kualo afito kon este proyekto i un pokitiko de la eksperiensia i kuales fueron las repuestas ke topates por parte de la komunita. So uno de los kreadores de la pajina web Pronouns Page, i es una pajina multilingual sovre avla inkluziva, neutrala de djenero, en varias lenguas. I inisialmente la krei kon unos amigos i unas amigas en polonezo, i empesimos despues a trasladarla a otras lenguas komo inglez, komo kastelyano, portugezo, tambien chinezo i otras. I porke so tambien un estudiante de ladino, tenia una idea de tambien aprovar a trasladarla a djudeo-espanyol, porke, pues, es una lengua ke me interesa muncho. I naturalmente esperava varias repuestas i pozitivas i tambien un poko mas negativas. Ama kreigo ke es bueno ke al menos grasias a esto agora empeso la konversasion en la komunidad ladinoavlante i ke la djente es tambien mas konsiente de este konsepto de avla neutrala, inkluziva, i no nesesariamente todos estan de akodro kon todas muestras propozisiones en la pajina. Mas o menos agora esto es parte de la diskusion, ke tambien es algo ke es importante para mi.